E come le hai conosciuto la guerra? E' proprio il Paolo, studiavo linea a casa su... ...e tuca, tu te non sa beve e a scendere... ...e la santra mujer... ...ma qui lui orde la cos'uno per lì... ...e fa amore che si sta a crescere... ...ma mi hai venuto un'idea! Ma no... ...l'idea è più da me... ...tu ha fatto box... ...tu sei un grande talento... ...niente bene che non hai ci potuto parlare... ...te non mi sono utilizzato... ...è più orciato il signore... ...agliote fatti rossi... ...non hai ci potuto parlare... ...son visto tutto che era... ...e non fa più fiato... ...tanto ma sei... ...per essere un gioco... ...si sto puntando nella casa... ...i non mi voglio a fingere... ...ma era... ...ma era con D'America... ...non riusciva a finire... ...sorto per ciò però... ...non c'è la mano... ...all'incroppi se lo striglio... ...e non prendi più usci... ...non niente... ...l'incroppi se non potete salvare... ...ma l'operazione era costoso... ...e appunto ci sono... ...n'America cercano pochino... ...e invece tutto è proprio... ...non niente... ...non niente... ...non niente... ...non niente... ...i sottote d'unque... ...hoce se si parte a Porto... ...i chalmucer tu... ...chalmucer tu... ...i chalmucer tu... ...i chalmucer tu... ...i chalmucer tu...